رسول الله نبي الهدى لا تنساني الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kataba wa yuktabu abadal abidin wa dahrat dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala radiyallahu anhu wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini amin. Amma ba'du. Sebelumnya insyaallah yang akan kita mujakarahkan pada hari ini yaitu terkait tentang manaqib Sayyidatuna Khadijah, yang mana pembacaan manaqib ini untuk para ibu-ibu mungkin sudah karancakan, bisa hafal pian pada ulun, artinya tarancaki pian mendengar di pengajian sana membaca manaqib juga, di pengajian situ membaca manaqib juga. Jadi bisa istilahnya itu kisahnya tuh kayak tupang intinya tah. Cuman kita pernah mendengar syair atau syair. Subhana man dzikruhu izzun lidakiri fahuwal jalisu lahu Allahu Allahu. Subhana man zikruhu izzun lidakiri fawal jalisu lahu Allahu Allahu. Jadi maha suci Allah. Subhana man dzikruhu, maha suci Allah. Ketika kita katujuh nyebut baginda Nabi, dan di antara bagian daripada kita menyebut Nabi, kita menyebut juga nang ta'alluq lawan Nabi. Yang ta'alluq yang berkaitan dan berhubungan dengan Nabi siapa? Tentu Sayyidatuna Khadijah. Izzun lidzakirihi, mulia. Siapa yang mulia? Lidzakirihi, nang menyebut nang mulia. Artinya nang mengatakan nang mulia. Kalau misalnya bertambah-tambah kemuliaan sidin, kemuliaan Nabi bertambah-tambah jar. Oh, kemuliaan Nabi itu kada nang tahunya sudah. Allah Ta'ala aja nang tahu sampai mana sidin itu derajat sidin. Akan tetapi bulikannya itu nah sabujurannya ke wadah kita. Jadi bapak jar mau ulang-ulang kisah manaqib nih jar. Sakira kita tuh karancakan mendengar kisah Nabi, kisah Sayyidatuna Khadijah. Supaya apa? Supaya kita bertambah-tambah jua mulianya. Nah, amin amin ya rabbal alamin. Dan niat kita juga ternyata membaca manaqib ini adalah perintah Allah. Dari mana jar dalilnya? Dalilnya itu kalau kita membaca tentang kisah para nabi, para rasul, rujukannya kepada Al-Qur'an, pasti kena wadhkur abdana Ayyub. Allah Ta'ala menyuruh kisahkan baginda Nabi Kenapa? Kisah tentang Nabi Ayyub, kisahkan tentang Nabi Musa, kisahkan tentang Nabi Ismail. Nah itu kisah kala. Kisah napa? Kisah sejarah hidup para anbiya. Berarti nang kita gawi ini ternyata gawian Allah Ta'ala. Kenapa? Allah Ta'ala menggawi dalam Al-Quran. Allah Ta'ala bakisah Nabi Musa, bakisah Nabi Isa, bakisah nabi-nabi lainnya. Maka disinilah kita mutabaahnya kepada Allah dan kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, kita masuk kepada sekilas tentang manaqib Sayyidatuna Khadijah. Littabarruk, artinya mengambil berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qaili
An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-qaili wa khairu nisaiha Khadijah wal qaili aidan laqad ruziqtu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha wa ala alihi wa sahabatihi al-mahdiyyin wa azwajihi allati tasharrafna bi'ishrati sayyidil mursalin khususan Khadijatul Kubra allati nalat wa fazat bi khidmati khatimil anbiya'i wal mursalin wa syahidat yauma bi'tsati Rasulillah rabbil alamin Rasuli rabbil alamin. Amma ba'du, segala puji bagi Allah yang mana Allah Ta'ala telah mewahyukan kepada Nabi kita untuk berbicara, untuk mengeluarkan sebuah ucapan. Apa ucapan Nabi? An-nabiyyu aula bil mu'minin, bahwasanya Nabi itu lebih utama dibandingkan seluruh kaum mukminin. Ada kaum mukminin aja, artinya kan kaum mukminin ini kalau kita lihat telah kaum mukminin ini orang nang mulia. Nang mulia aja lebih utama, apalagi bahasa kitanya nang kada mukmin. Artinya apa tadi? Bahwasanya kalau kita paham dari situ, Nabi ini paling utama sealaman dunia. Kenapa? Pintangan nang mulia aja Nabi paling mulia, apalagi nang di bawah nang mulia. Bahasa kitanya, Nabi nang paling mulia sealaman. Min anfusihim, dari diri mereka. Dari diri mereka. Kalau min kita maknai litaba'id telah merupakan juzu daripada diri mereka. Seandainya juzu ini nah kita jadikan kul. Sebagian daripada diri kita itu kita nisbahkan kepada baginda Nabi. Dari segi apa? Gawian, perkataan, atau syuhud hati. Mirip akan lawan Nabi. Maka otomatis jadi kul. Artinya secara menyeluruh. Makanya kita kada aneh. Kadang-kadang ada ulama yang mengatakan bahwasanya, ini Imam Abul Hasan Asyadzili lah mengatakan bahwasanya pondasi para aulia, pondasi para anbiya adalah junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya mereka itu nah kada kawa sampai kepada Allah amun kada meumpati apa ujar Nabi. Coba kan melenceng sedikit pacangan lain lawan Tuhannya Nabi kita. Lawan Rabbnya Nabi Muhammad. Wa azwajuhu ummahatuhum, dan istri-istri para nabi itu adalah mama-mamanya bagi kaum mukminin. Hum di sini kembali kepada kaum mukminin. Artinya kuitan-kuitan kita. Lalu masih hajar ada yang memaham nih. Berarti ya anggap misalnya di zaman sahabat, kalau misalnya bini-bini Nabi itu sama seperti mama-mama kita, berarti kita bolehlah berkumpul. Artinya berkumpul di rumah bini Nabi nih misalnya, bada duaan, mama kalau jar, mama kalau, ternyata dalam tafsirnya di situ maksud mama di sini fil ta'zimi wal ihtiram. Artinya dari segi mengagungkan lawan penghormatan. Jadi seakan-akan umma kita, kayak apa kita menghormati kuitan kita, maka seperti itu pula lah kita menghormati istri-istri para anbiya atau istri daripada baginda Nabi. Jadi bukan berarti boleh melihat aurat sidin, kada boleh. Kalau misalnya di zaman sahabat bahari, amun zaman kita wah ini kan kada kawa lagi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Dan semoga salawat serta salam selalu tercurah kepada junjungan kita. Nah ini kembali pulang. Tabulik kawadah kita juga. Salawat serta salam jar. Mudah-mudahan Allah Ta'ala curahkan. Padahal bahasa kitanya toh dibalik itu. Sebujurnya Allah Ta'ala ulun pang bari salawat juga. Salawat dari pian nih. Kenapa? Ya tadi. Subhana man dzikruhu izzun lidzakirihi. Nang mulia itu nang menyebut, lain nang disebut. Jadi kita juga nang dapat rahmat Allah Ta'ala kita juga.
nang dapat istighfar daripada malaikat kita juga, nang dapat doa kebaikannya kita juga. Bahasa kitanya tuh gawian kita ini nah kalihatannya jergasan orang lain melapahi aja kita nih jaga gawian jer. Kenapa? Kalau lapah kita nyaman diinya. Nah, bahasa kitanya tuh mendoakan orang nyaman-nyaman, orang tuh didoakan. Padahal mendoakan Nabi sama mendoakan diri kita juga. Al-qaili wa khairu nisaiha Khadijah, nang pernah Nabi itu bersabda, sebaik-baik perempuan di muka bumi yaitu Sayyidatuna Khadijah. Ini merupakan sebuah keistimewaan yang luar biasa yang terucap di mulut insan yang paling mulia, Sayyidul Khalaik, Sayyidul Kaunain wathaqalain. Rancak aja kita membaca burdah. Muhammadun Sayyidul Kaunaini wathaqalaini wal fariqaini min arabi wa min ajami. Jadi nang kita baca setiap minggu amalan tiap malam Jumat, atau misalnya amalan nang setiap arisan nih baca burdah, ternyata ketika diartiakan rancak aja kita nih menyebut Rasulullah, rancak aja. Cuman kemungkinan kita kada tahu artinya benar ya, belum tahu artinya. Tapi lawas kalawasan bahasa kitanya tuh kita tuh membujuk merayu Allah Ta'ala, ya Allah kami ini narancak menyebut nama kakasih pian kena Allah Ta'ala lah sebut juga ngaran kami kena di langit. Oh itu si A bin A, apa Fulan bin Fulan, Fulanah bin Fulanah, rancak benar menyambat ngaran nabiku, ngaran kakasihku. Kena oh malaikat anu makan isidin termasuk ahli surga. Amin. Pas benar. Sesuai harapan kita. Wal qaili aidon laqad ruziqtu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha. Dan aku ini, kata baginda Nabi, diberi rezeki oleh Allah Ta'ala katuju lawan Sayyidatuna Khadijah. Khadijah. Maka saingan Nabi ini kalau berdasarkan riwayat itu adalah Abu Jahal. Abu Jahal ini tuh juga merayu. Artinya tuh handaki lawan Sayyidatuna Khadijah. Cuman apa mau dikata, cinta bertepuk sebelah tangan. Nang lakiannya hendak, biniannya kada. Karena bisa juga kebalikannya, nang biniannya hendak, lakiannya kada mau kejadian. Nah, bukan kebetulan lagi. Ini memang sudah takdir Allah. Jadi kalau berdasarkan riwayat guru-guru itu, bahwa para pendeta-pendeta, jadi mulai zaman Nabi Musa atau zaman nabi-nabi sebelumnya, sudah ada semacam, kalau bahasa kita, wah ini tuh clue, kisi-kisi nih. Ada pacangan datang Nabi akhir zaman, ciri-cirinya kayak ini, karakternya kayak ini, dan akan menikahi perempuan nang mulia seperti ini. Jadi ada ciri-cirinya sudah. Nah, jadi ada ciri-ciri tersebut, dan bahkan salah satu daripada paman daripada Sayyidatuna Khadijah, Waraqah bin Naufal, itu memadahkan setiap datang menjumpai Sayyidah Khadijah, karena saufa tattasilina binabihi akhir zaman, engkau nanti akan mempunyai hubungan erat dengan baginda Nabi akhir zaman. Tafuzu fid dunya, tahuzu syarafan fid dunya wal akhirah. Engkau akan mempunyai kemuliaan di dunia dan di akhirat. Itu kabar gembira daripada paman Sidin Waraqah bin Naufal. Jadi semacam ada, memang sudah benih-benih cinta itu sudah ada di dalam hati Sayyidatuna Khadijah. Pintangan apa? Paman Sidin kan pendeta Yahudi. Pendeta Yahudi itu sudah tahu kabar bahwa akan datang Nabi akhir zaman, cirinya kayak ini, namanya ini, anak ini, bin ini, bangsa ini, orangnya kayak ini, pas benar. Jadi dari sejak sebelum Sayyidatuna Khadijah berjumpa dengan baginda Nabi, sudah ada rasa cinta. Dan Nabi pun laqad ruziqtu hubbaha, Nabi pun diberikan rasa cinta kepada Sayyidatuna Khadijah. Fa ana uhibbu man yuhibbuha, dan aku cinta kepada orang nang katuju lawan Sayyidatuna Khadijah.
Inilah dalil di mana kita disuruh mencintai orang soleh. Kenapa? Karena li'annal qarina bil qarini yaqtadi. Karena kawan lawan kekawanan itu pasti sudah menjangkit. Kenapa menjangkit? Artinya napa? Bakawan lawan orang pemandir, lawas kalawasan nang pendiam nih pian pemandir orangnya. Katujuh aja pakai sah. Itu 4 juga nanti. Makanya disuruh mencintai nang aku cintai gara-gara cinta lawan orang nang cinta lawan Rasulullah tak umpat juga rasa cinta lawan Rasulullah. Katujuh lawan orang nang baburdahan sedikit banyaknya kamana wal aku anak tulak baburdahan. Anak tulak baburdahan pina rami wallahi kami pina amun rezeki sasama aja kita nih. Pintangan rezeki nih kurang lebih aja sa ini dapat sa itu dapat kada nang nyaman-nyaman benar hidup tuh cuman pina apa muha tuh pina pina bercahaya pina nyaman pikiran jarna apa tadi amalan di antara amal pikiran tenang di antara amalanku ya tadi katujuh baburdah aja muha baanum jar padahal amun nangarannya musibah tuh bilang sabarataan aja pang ada nang garing kan garing aja ajar nang misalnya sedih sariki bini aja aku jar anak bina menyarik sariki anak juga artinya sama aja tah ada aja tuh dapat ujiannya cuman kawa inya tuh handle ujian nang diberi Allah Ta'ala wa ala alihi wa sahabatihil mahdiyina dan kepada para keluarga beserta para sahabat al-mahdiyin nang mendapat petunjuk. Petunjuk ini pulang ngalih pian le. Artinya nang ngarannya hidayah itu kita nih rancak aja sudah belajar bahwa misalnya jangan sedih. Tetap hamura muha memberi maras. Kenapa jar? Katujuh benar sedih. Padahal bilang amun dihitung-hitung tah nikmat itu tak banyak mana ya? Tak banyak nyaman pada sakit. Ini sakit gigi tapi mata melihat, hidung mencium aja, sigar aja, telinga nyaman aja pendengaran, batis hendak ke situ kamari nyaman. Tapi nang sakit ini menutup nang beraratus nikmat. Mudahan kita dapat petunjuk supaya kawa menikmati nih, merasai mensyukuri napa nang diberi Allah. Tentu kada mudah. Makanya ada yang namanya hukum taklif. Nangaran kita ini diberi beban. Beban apa? Beban macam-macam syariat itu. Yaitu diantaranya bersyukur kepada Allah. Wa azwajihil lati tasharrafna bi'isyrati sayyidil mursalin khususan yang mana mereka itu diberi kemuliaan kawa bergaul dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khususan Khadijatul Kubra wabil khusus yaitu Sayyidatuna Khadijatul Kubra wa fazat bi khidmati khatimil anbiya wal mursalin dan memperoleh beruntung kawa melayani bahasa kitanya tuh menolongi orang mulia. Ini bahasa kitanya tuh kalau bahasa perguruan terdahulu lah ketika belajar kita jangan memandang jersidin kelihatannya telah man khodama khudima. Kelihatannya orang bahadam itu karena menyurungakan banyu guru. Karena menyurungakan kelihatannya makunnya aja balapa-lapah kayak itu. Model menghina-hinakan diri jar. Padahal ini dilihat dari sini wafazat bi khidmati khatimil anbiya. Beruntung kawa bakhidmah lawan baginda Nabi. Ini baginda nabinya kada dawah ini dalam artian secara fisik, secara zahir nih. Cuma secara hakikatnya para aulia, para ulama itu merupakan representasi wujud daripada kelakuan Nabi zahir batin. Nah di sini pang kita kawa istilahnya itu pintangan di mana ikam hendak membantu jar. Pintangan menyurungi barang jar. Pintangan anu sandal barang ya. Pokoknya hampar hambal barang ya. Makanya kita kada aneh kadang-kadang di Martapura itu
masing-masing mengambil kesempatan, mengambil keuntungan di sini, Pang. Wafazat tadi. Wafazat. Maka pian kalau kita membaca dalam kitab adab itu, dalam kitab Akhlaqul Banin dijelaskan, barang siapa yang menghormati orang tua, maka dia akan dianugerahi umur yang panjang. Kenapa, Jar? Ternyata dalam penjelasannya itu, nanti akan Allah Ta'ala utus manusia, orang yang istilahnya tuh hatinya itu ringan, ya. Karena di saat kita tua, ada kekanakan, ada orang anum datang, anu cil, ampun maaf cil lah. Nah, ini anu ada anu misalnya, membantu nih. Kenapa? Di situ ternyata ketika kita waktu anum menghormati orang tua, dipanjangkan Allah Ta'ala, saya kira Allah Ta'ala nih, ujar Allah Ta'ala, aku hendak membalas akan ikam. Nah, di dunia aku balas, di akhirat kena aku balas. Artinya, kena pas ikam tuha, ku ulahkan ada manusia yang ringan hati, menghormati ikam juga, otomatis mahadang Tuhan nih. Nah, mahadang Tuhan berarti panjang umurnya. Nah, makanya di situ maksud daripada panjang umur. Sama di sini ternyata juga Sayyidatuna Khadijah mendapatkan kemuliaan dengan sebab man khadama khudima. Barang siapa nang bahadam, lihat aja kena. Ada juga tenang Allah Ta'ala ringankan hakun menolongi, membantui sidin pintangan sini atau pintangan situ. Ada? Tentu ini sudah pernah kita rasakan masing-masing. Artinya kada terasa aja, alhamdulillah aja. Patuh kada, kenal kada, tapi ringan hatinya anak menggeni. Kenapa pian? Anu asa ringan hatinya anak membantu pian jar. Alhamdulillah. Ingat-ingat jar guru bahari man khadama khudima. Ingat-ingat kisah Sayyidatuna Khadijah. Sidin pernah membantu Nabi, luar biasa bantuannya. Sekarang Sidin dimuliakan sampai hari kiamat. Sampai di surga karena juga masih dihormati oleh penduduk langit dan penduduk alam semesta. Wa syahidat yauma bi'tsati Rasulillah, dan menyaksikan hari di mana diutusnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah di antara keistimewaan daripada Sayyidatuna Khadijah, yang mana Sidin mengamalkan firman Allah Ta'ala, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Mujahadah, berupaya. Artinya mengorbankan apa? Amwalnya Sidin iya, ampusihim iya juga. Artinya dari segi harta iya, dari segi jiwa raga iya. Nah, dari sini mudah-mudahan kita sebatik-batik barangnya Allah Ta'ala. Nah, artinya dari kita hasil mujakarah ini, nah mudahan Allah Ta'ala mudahkan hati kita. Ya Allah, sebatik barang. Bahasa kitanya seandainya setetes, sejuzuk daripada bagian daripada Rasulullah itu kawa memberi syafaat kita. Ya Allah, dengan berkat sebatik sedikit daripada amal yang kawa kami gawi daripada amal para sahabat atau amal daripada Sayyidatuna Khadijah, wabil khusus nih, mudahan kami mendapatkan syafaat baginda Nabi, diberikan hati yang ikhlas, istiqomah dalam kebaikan dan husnul khatimah, dan kelak nantinya dibangunkan ketika di padang mahsyar, masukkan dalam surga bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin.